Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Jumlah pasien positif terkonfirmasi positif di Kalimantan Selatan kembali meningkat. Dari habar nang dirilis Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, kemarian Rabu 14 Mei 2020, ada penambahan dua pasien positif virus corona nang meninggal dunia. Jumlah pasien terkonfirmasi positif di Kalimantan Selatan kembali meningkat. Dari habar nang dirilis Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, kamarian Rabu 14 Mei 2020, ada penambahan dua pasien positif virus corona meninggal dunia. Pasien tersebut adalah KS COVID 284 lalakian berumur 43 tahun wan KS COVID 285 babinian berumur 58 tahun. Keduanya berasal dari Banjarmasin. Nang hasil tes PCR-nya keluar pada 14 Mei 2020. Juru bicara Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media menyatakan, total kasus positif tercatat 285 kasus, sebanyak 198 kasus di antaranya dirawat di rumah sakit atau karantina khusus wan menjalani isolasi mandiri. Sedangkan kasus positif sembuh 58 kasus wan meninggal menjadi 29 kasus. Kepala Dinas Kesehatan ini pun menyatakan terjadi penambahan kasus positif sebanyak delapan kasus nang seluruhnya berasal dari PDP terkonfirmasi positif, yaitu dari Rumah Sakit Ulin Banjarmasin sebanyak empat pasien nang berasal dari Banjarmasin, Kabupaten Banjar, wan Tanah Bumbu. Kemudian dua kasus dari Rumah Sakit Ansari Saleh asal Banjarmasin wan Batola. Kami dari Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 di Provinsi Kalimantan Selatan akan menyampaikan update penanganan COVID-19 di Kalimantan Selatan. Saat ini tercatat sebanyak 986 ODP, berkurang ada 47 jika dibandingkan kemarin, dan pasien dalam pengawasan 85 pasien, ada penambahan dari kemarin 70 menjadi 85, dan ini merupakan pasien dalam pengawasan yang di antaranya terkonfirmasi negatif dan terkonfirmasi juga positif. PDP meninggal satu orang dari Rumah Sakit Ulin, meninggalnya pada hari ini, yaitu Ulin 107, 50 tahun, laki-laki dari Banjarmasin. Sementara itu, jumlah PDP tercatat 85 pasien karena ada penambahan 23 urang asal Banjarmasin, Kabupaten Banjar, Tanah Bumbu, Kotabaru, wan Banjarbaru. Sedangkan jumlah ODP sebanyak 986 urang, berkurang 47 urang dibanding sehari sebelumnya.